probable que esto se esté convirtiendo en una obsesión. Sinceramente estoy muy feliz de mi mini biblioteca. Y más que el nuevo libro tiene mi color favorito. Llegó el turno de La Edad de la Inocencia y vean qué bonito está el color y el diseño. Me fascina, vamos a abrirlo. Para abrirlo voy a estrenar mi nuevo vaso. Me dicen si se ve bien. Sinceramente me fascinó el diseño, está muy bonito. Estoy entre este y este en cuál es mi diseño favorito. La verdad, ambos están hermosos. Pero no sé, déjenme en los comentarios cuál creen que ha sido el diseño más bonito hasta el momento.